Oled sa endale kunagi kõrvaklapiga näkku löönud, ma just tõin nagu. No jah, aga tahan ma ohkan siin nüüd siis kuidagi moodi siin aitama. Mis täna? Ravi, mis tänaga? 1987. Vaatame, mis laulud olid popid sellel ajal. Mul sünni aasta jah. No nii. Ei jah, ma käisin Wikipedia, selle asja otsime igaks, kus vaatame üle, nii et mis on Lauri Peda sünni aasta, nii et ma hea meel, et... Kõige suuremad hitid ja sa võtsid Billboardi ja sellega ette hakkasid vaatama. Ei, ma võtsin nagu niiksed mingid Eestist kaks hitti, mis ma nagu leidsin, mis nagu YouTubest mul saadaval olid. Ja siis ma võtsin välismalt ka neli hitti. No vaata, oi, põnevil. Proovime kõigepealt 15 sekundit. Et kas ma arvan ära, et see millega tegemist on? Just. Okei, davai, see on põnev. Alustame siis kohe siis Eesti enda omas sinna. Nii. Nii, 5, 4, 3, 2, 1. Hää! Hää! Ma julgen oletuda, et see on nais laul ja... Ma ei tea seda laulu niimoodi, kui sa mulle ilmselt edasi lased ja ma kuulen mingit bridge ja refrääni, siis ma arvan selle ära, aga... Kas ma kerin edasi või? Aga kas ma võin arvata lauljat? Ma arvan, et see võib olla Marju Länik. Tubli, punkt olemas, jah, Marju Länik on täiesti olemas. See kuidagi see helistik on minu arust nii Marju Länik, nagu see on nii Marju Läniku helistik. Aga kuuleme siis siit nüüd keskmalt poolt ka. Laulu nime ma tõesti ei tea, mul ei ole isegi nagu... Ma isega ei tea seda lugu. Olge mõelda, et Marju Länikult teavad kõik laulu karikakar ja tätsimavad itted. Kuulame siis nüüd ühte välismaalist ka vahele. See hakkas täpselt nagu Toto Afrika. Me kõik hakkasime vaadi sellel hetkel. Sündist oleks mind aru saada juba juba tegelikult. See on mingi mees lauli ja laulab seda ilmselt seda laulu. Mulle siit kui karvane tunne. Kuidagi see ei ole ja... Kes see, mis see on, siis räägi mulle. Või kuulame edasi natuke. Pane natuke edasi, jah. Oh, muidugi ma tean seda laulu. Ja loomulik seda tead see ka, jah. Seda muidugi me teame seda laulu. Aga naised laulavad seda on, jah. See on mingi politseakadeemia, filmi, soundtrack või. Jah, vaata kui vingeid muusikavideot kunagi tehti. Aga ma olen vausad nagu ühe aastasena või nagu jeeli aastasena või sündinuna. Aga vähemalt sa peaksid ikkagi vanemad sul kuulasid seda muusikat, siis me teame, selle, vaata, ma ütlen... Aga kas ma olen teadus, siis on süvenend see või? Selle muusika põhjal me teame, miks Lauri selline on. Jah, selle pärast ma pidin lapsu kuulasid. Ma kohe, ma ütlen viimase loo järgi, ma arvan, viimane lugu paneb sellele kõigele punkti. Näitab ära ilusti, miks Lauri selline on. No see on Toto Afrika või? Madonna Like a Prayer. Ei. Madonna ei ole või? Like a Virgin. Ei ole või? Oota. Nii. Issa, kui piinlik. Ma olen nii kindi selles, kes sa laulab seda. Somebody. Jaa, aga seda, kes seda... Kas on Madonna on, jah? Ei. Ei ole Madonna või? Kes see on siis? Whitney Houston või? Jaa. Whitney Houston. Kuuleme korreks te refrääniga või? Whitney Houston. Somebody. I want to dance with somebody, jah. Jaa. No, lege, muidugi. Kuuleme sellegi vahele ühte... Eestlast, jah, kodumaist äkki päästab. Ma ei tea, mis ta pead isega. Ma saan sul natuke kaam seda kuule, et oli see. Kindlalt ma ei tea, aga ma üritasin seda äält kuidagi ära tunda. Ja seal oli natuke Anne Veskit, aga ma ei usu, et see on Anne Veskit. Ei, see ei ole Anne Veskit. Seal olid teised maneerid, olid nagu tugevamad. Oh my god, mis asi see on? Teapaluja. Teapaluja. Asjatu vaev. Aga seda Teapaluja inimes on legendaarne Eesti lauljatar. Ma tegelikult mõni. Aga võtta ei ole niimoodi. No ei tea neid lugu sinna. Ei ole kursis, jah. Üks hetk oli isegi minu üks lemmikud bänd. U2 on see. Jaa. No ma tean seda laulu, aga seda laulu nime ma kindlasti ei tea.
With or without you. Jah, with or without you, täpselt. Ja pane refrääni ka neile, kes ei ole selle laulu kursis. Viimane, see on see siis, mis defineerib Laurit. See võtab minu kokku siis. Jah, see võtab sinu kokku. Nii, oled valmis? Jah. On see, jah. Never gonna let you go või mingi siuke. See on mingi Riki laulis seda. Jah. On, jah. Jah, ma seda pere küll ühel mingi Riki oli. Ja muidugi. Never gonna give you up. See oli üks, et mis sa arvan, soeng ka. No praegu kui. Ja ma kannan sellise raamiga prille. Igal juhul Rick Astley, Never gonna give you up. Tõsine miimi ja sadu oli sellega. See oli mingi hetk igal pool nüüd. Et tõsine, ütleme siis, bäng rasi. Absoluutselt. Ja kas võisige mitte Koit omedada kunagi näosaates, kui sa järgid? Noh, sa ei tea, sa ei vaata teleka. Igal juhul ma loodan, et teil oli sama lõbus, kui meil siin seda tänast saadet teha. See oli tore aja rännak tagasi lapsepõlve. Mõnes mõttes minu jaoks, nii et aitäh sulle, Martin, sellest. Loomulikult. Teine kord võid mulle tagasi teha. Jah, teengi sulle tagasi. See on täitsa hea mõte, kus juures. Ja... kui sa tahad seda näha, siis all on subscribe nupp. Vajuta see halliks. Ja kellel nupp vajuta sisse, et sa teaksid, et kell 7 uploadi muue video. Kui mõne erandiga hommikuti, kui lähe mingi schedule võtsa sassi või juhtuvad muud perekondlikud põhjused. Just. Kohtume. Tšau. Tšau. See oli päris rahva teema. See oli väga.